Kiedy patrzę hen za siebie w tamte lata, co minęły, czasem myślę, co przegrałem. Ile diabli wzięli, co straciłem z własnej woli. Ile przeciw sobie, co wyliczę, to wyliczę, ale zawsze wtedy powiem, że najbardziej mi żal. Kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, wieżastych chłopcików, baloników na trucizny, motyli drewnianych, koników bujanych, cukrowej waty, w piernikach chaty, kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków.